Элгээйи хоруйкардыгар Ойбон күөлгэ уон аҕа уолаттарынан куйуурдуу сылдьалларын көрөҕүт. Ол курдук, бастакыннан ойбону алларан ууну таһаардылар Хороттон Петровтар дьиэ кэргэттэрэ. Николай Ефремов Мончуор Ньукулайы элбэх киһи байанайдаах балыксыт быһыытынан билэллэр. Ол да иһин кини сырдык аатыгар уонна нэһилиэк, түмэллэр үбүлүөйдээх сылларыгар дьэрэ куйуурдуоҕун куйуур күрэҕин айылҕа түмэлэ уонна мончуор дьонноро тэрийдилэр. Оҕону үөрэтэргэ ыалларын соруктарын оҥостон программа оҥостоннор саха былыргы балыктыыр ньыматын агитациялаан тэрийэллэр эбит. Биһи бу куйуур күрэҕин тэрийэн ыыппыппыт иккис ырыыбыт. 2019 сыллаахха бэйэбит Элгээйбит нэһилиэгэр ыыппыппыт. Хороттон, Элгээйиттэн, Толоонтон тоҕус хамаанда кытынна. Саамай кыра кыттааччы алта саастаах Ойураан Поротов кини аҕатынаан Александрдыын бастакы балыга хаптаран дьоллоннулар. Бу күрэххэ биһи ол күйүүр күрэ иккис кылтааһым. Урут икки сылыннара өттүгэр эмиэ Элгээйи буолбут күрэххэ кыттыыппыт. Хороттон Вячеслав Кириллин быраатынаан Вадим Ефимовтыын кыттан, уол оҕо төрүт дьарыкпытын уһуйабыт диэн үөрүүтүн үллэстэр. Уолум уоллаана бырааты ырааҕын көрдүктэ. Онон ити тэринэми кэлин. Это пока онну көрдүк. Дөссө да ыраах болур. Иккитэ. Онтон Оһуор култуура киинигэр эр дьон түмсэн бильярд күрэһигэр бастыҥы быһаараллар. Саамай кырдьаҕас оонньооччу 77 саастаах Сиэйэттэн Уйбаан Уйбанов. Элгээйлэр сүрдээх дьоннор биир күн үс күрэһи кыайа хоту туталлара сөхтөрөр. Бэҕэһээ Хахамат Лука көс чиэһигэр булан аста. Ата бүгүн була эмиэ туох да хойуппакка, үгүс буолбакка бу турнир, бильярд турнирда буолан хааланна. Өрүс уҥуор хайыһар баазатыгар оҕолорго комплекснай спартакиада чэрчитинэн күрэскэ 11 бэлэмнээх хамаанда, аҕыонча оҕо кыттыыны ылла. Мария Кавлян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.